Kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ cäŋ ɛ 7 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Ti kɔn kɛ report ni da̱ŋ rɛw ti bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Report in nhiam ɛn bä ruac thi̱n ɛn bä ruac kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Jɔwä danɛ cɛ lat, mɛni lunyde jɔk rɛy wec kä Juba. And then second report ɛn banɛ wä liŋ yɔ kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ la luk in danɛ ca luk ni ran Doctor Riek Machar, Gatwec Lam Puɔc, banɛ jɛ wä liŋ kä jɛ report mɛni after ci kɔn ruac kɛ kui̱ kumɛ Kiir Mayardit. Of course, tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti go̱r rɔ̱dɛ raan derɛ kɛ ŋa̱c kiɛ dee rɔɔd pal piny inɔ kɛ liɛŋdiɛn. Ɛnɔ kɛ tha̱a̱ŋdiɛn riwdiɛn diaal go̱r kɛn liɛŋ alo̱ŋ cɛ mi raan ŋäc kɔn nɔ rɛy wi̱c kä South Sudan. Thilɛ mal mi ti thi̱n tɛmɛ kiɛ ŋuani rual kɛn alo̱ŋ, you know. Ɛn mɛ jɛn dan ban liŋ. Ɛ mi guici channel ɛmɛ kä YouTube. Deri channel deri jɛ support, deri subscribe. Kä mi guici ɛnɔ kä Facebook page da. Deri guan wä ji̱n, deri page, deri jɛ guɔr. Kɔmi cɛ tekɛ more information kiɛ lɛr ti ci bɛ rɛy dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan a pay kɛ la rɛy. Banɛ jɛ tok inɔ kɛ lɛr nhiam, mɛn dee kɔn liŋ gua̱th mɛni. Tëëkɛ ruac mi ca lat dɛ Kiir, Salva Kiir Mayardit. Cɛ lat wä nɛnɛ. Jɛn gua̱th cɛ jiɛn cɛ wä dhɔriɛn kɛn ja̱a̱ŋ kä Bahr el Ghazal. Kɛ cɛ wee kä Warrap, kɛ cɛ wee kä wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Ala wi̱i̱ ja̱a̱ŋ kɛ rɔ kɛn jɛlɔm. Jɛn gua̱th cɛ wee thi̱n, jɛn mɛn wekɛ jɛ jɛn a private trip, a lo jäl jɛn, a lo kam dɛ kɛnɛ, you know, kɛnɛ mi go̱rɛ bɛ wee lat, mi la private ɛ dundɛ, dɔ̱ŋ cɛ concern kumɛ. Cɛ ku lat wä nɛnɛ, a jɛn tëëkɛ official ti ten wi̱ni mi. Official tin kɔn in cɛ wee jɛ kä Bahr el Ghazal, ki official tin kɔn tin wee kɛ jɛ bä. Ɛn wa Kiir ɛn kua expect ni bä yio̱w bä kɛ yɔr piny. Kiɛ bä yio̱w bä na bä kɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ report an cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ lat kɔn mi cuɔt lat kiɛ mi ca lat. Bɛ min kuɛn cɛ lat ni nɛnɛ. Kiir said official join his private trip expecting cash handout. Wanɛ ti ŋuan tin ci wee gua̱a̱th i̱ dan wee thi̱n guic kɛn official diaal kɔn jälɛ jɛ kɛɛl. GSPLA tin di pinydɛ. Guic kɛn ɔ dɔ̱ŋ bi Salva Kiir Mayardit, ɛn ɔ bɛ yio̱w bɛ kä wä thop, you know, dɔ̱ŋ derɛ tin kɔn tuɔk, derɛ ti ŋuan derɛ kulɛ thop ce̱tkɛ kuak kɛn yio̱w and all those things. Derɛ kɛ thop kɔ dee kɛ kulɛ welcome kiɛ dee kɛ nhɔk. But Salva Kiir Mayardit, ɛn ɔ cɛ lat kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ cäŋ kä 2 kä juɔk, ci President Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛn, you know, cikɛ jiɛn kɛnɛ official kɛɛl ni ri kɔn ti kä party ti kiɛ kä buɔ̱ndɛ. Ci kɛn wee kä private visit kä Bahr el Ghazal region. Ɛnɔ, kä nɛy ti jälɛ jɛ kɛɛl kiɛ nɛy ti kɔn wee jek, wee kɛ jɛn wä dɔ̱ŋ derɛ ti kɛ money kiɛ yio̱w ti derɛ distribute derɛ kam na. But ci Salva Kiir Mayardit cɛ lar wä thilɛ yio̱w. Thilɛ mi cɛ wä thop kä Bahr el Ghazal kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. You know, wa ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ large delegation cikɛ wee kɛɛl kɛ jɛ ti la politician ni, ti te kä ruling party, mɛn dan ti thin la ruling party official. You know, kä cɛ te nɛy ti ŋuan bä ti ci wä kɛɛl kɛ jɛ la security personnel, cikɛ wee kɛ Kiir Mayardit. Nɛy diaal a ti ci kɛn Kiir kɛn ɛ naŋ kä Bahr el Ghazal. Ɛnɔnɔ. Mi cikɛ cu bum wi̱ni mi gua̱th dan wee kɛ thi̱n. Ɛnɔ, ca wä gui̱c ni wä dɔ̱ŋ bi Salva Kiir Mayardit bɛ yio̱w wee thop kiɛ bä kä wee ka̱m na. Kɛn kɔn wee nhiam ti kɛ rual mi ci tuɔɔk kä Bahr el Ghazal ni mi. Gua̱th i̱ cɛ cu ben, Salva Kiir Mayardit tëë mi ci tuɔɔk. Salva Kiir Mayardit mëë cɛ cop kä Bahr el Ghazal, ca jɛ luɔr ce̱t mɛn da̱a̱n cialiŋ ci nɛy ti ŋuan cikɛ wee thi̱n in gua̱th ɛmɔ. Nɛy ti ŋuan guic kɛn ɔ bikɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, guic kɛn ɔ Salva Kiir Mayardit bä kɛ moc kɛ kuak kiɛ bä kɛ moc kɛ yio̱w. But cɛ tekɛ duɔr mi ci tuɔɔk gua̱a̱th dan ci Salva Kiir Mayardit cɛ cop thi̱n. Kä jiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit, wanɛ diaal tëë kɔn tëë ci wee wa, tëë wa Kiir wa jɛ luɔr. Ko ci ŋuɛ̈ni cikɛ wee thi̱n, ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni, you know, ci nɛy kɔn la kua̱r cikɛ wee thi̱n kä different state, ci wee gua̱a̱th dan ca Salva Kiir Mayardit ca nyuɔr thi̱n. Nɛy diaal cikɛ wee wi̱ni mi. Kɔ wa jɛn trip in nhiam bä kɛcɛ kɔ bä wee wi̱ni mi cɛ tek run ŋuan kɛn min wee dhɔriɛn. Wakä jiɛn Salva Kiir Mayardit. Nɛy diaal ɛ kɔn dee ca kulɛ mobilize kɔ dee kɛ turn up, dee kɛn President Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ, dee kɛn nyuɔth ɛnɔ ku kɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ki ku kɛn support. Mɛn ci la result kɛ kɔrɛ. Wa ci ramɔ kä ruaadɛ, cɛ rɔɔdɛ kut kä ruaadɛ loc dhɔrun in daanɛ bi thi̱n. Wa cɛ teni kɛ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn bä ti ca ɣɔ̱kiɛn ca kä thop, ca kä kɔak kɛ kui̱ kä ɣöö ci yio̱w te kɔn kui̱ kɛn ɣöö ba kä ka̱m kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ ɣöö cop gua̱thdiɛn. Ka̱n kɛ wä ka̱m kɛ. Wanɛ mɛ cɛ jiath luaac cɛ kɛ nu, cɛ jɛ nuŋ kä ni ti kɔn la support rɛ Kiir Mayardit, kä cɛ jiath luaac bä cɛ nuŋ kä ni tin kɔn tin la government official, tin jäl kɛɛl kɛ Kiir. Tëë kua jɛ expect ɛn ɣöö dee Salva Kiir Mayardit derɛ yio̱w, you know, derɛ kɛ ŋun. Ɛnɔnɔ. Ci Salva Kiir Mayardit gua̱th danɛ cɛ wee thi̱n cɛ wee ka Aweil. Jɛn wa cɛ wee ruac in ben mi ruac kɛ thok ja̱a̱ni, cɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni in gua̱th dan ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ, cɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn gua̱th mɔ. Cɛ lat wee nɛnɛ officially, nɛy tin kɔn tin lɛt kɛ national kɛ nɛy tin kɔn tin lɛt kɛ state government. Ɛnɔ, jäl nɛ kɛɛl. Guic kɛn wä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ some donation ti bä thop, kiɛ guic kɛn wä dɔ̱ŋ bä yio̱w bä kɛ thop bä na bä kɛ luäk rɛy wecin wi̱ni mi cɛ na jiök ni wä thilɛ yio̱w ti jäl kɛ ɣä. Ɛnɔnɔ. So mi guic ɛn ɛmɛ, mɛn ca lat Salva Kiir Mayardit, jɛn thilɛ rial mi jäl kɛ jɛ, cäŋ ni mɛn jiök jɛn wä tekɛ yio̱w dɛr yuɔr piny, jɛn thilɛ rial cäŋ a kɛl mi dee kam yɛn iti kɔn ci ben gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ report mɔ cɛ jɛ lat, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca jɛ lur kɛ jɛ, kä kua jɛ expect ni wä jɛn derɛ yio̱w, you know, derɛ kɛ ŋun. Jɛn cɛ ruac kɛ thok Arabic, and then I'm gonna play that, kɛ bia jɛ liŋ, ŋu cɛ lar nɛ. Wa jɛ wä lat ɛ gua̱a̱th mɛ Salva Kiir Mayardit jiök ɛn nɛn wä nɛnɛ thilɛ yio̱w ti jäl kä. Mi ku yɛ expect ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ rial mi bä ŋun kiɛ mi bä ka̱m jɛ, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö you guys are wrong. Ɛ jɛn thilɛ rial mi cɛ nööŋ kiɛ yio̱w ti bëë kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Okay, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. So gua̱a̱th ɛmɛ, a jɛn ɛn da̱a̱n ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th da̱a̱n cɛ wee kä Bahr el Ghazal thi̱n, cɛ lat ɛ jɔw jɛn wä nɛnɛ thilɛ lɛ rial, thilɛ yio̱w ti jäl kä ɣä, mɛn ku yɛn expect ɛn ɣöö te yio̱w ti bä ka̱m yɛ, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ yio̱w ti bä ka̱m yɛ. Ɛnɔnɔ cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci Salva Kiir Mayardit, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Salva Kiir Mayardit nɛy ti ŋuan cikɛ riak kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cɛ wee kɛ jɛ kä Bahr el Ghazal. Ca lat do̱ jɛn ɛn wi̱ni mi wä kɛn lat ni ruaacni kɛn ja̱a̱ŋ, dɔ̱ŋ tëëkɛ agreement wä kɛn kɛ lat kɛ piny, duɔ̱p da̱a̱n dee kɛn kum dee kɛ ruac kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. A jɛn jɔw da̱a̱n ca lat inɔnɔ. A cäŋ ni mɛn jɛlɛ kɛɛl kɛ other, dee kɔn lat rɔ ce̱tkɛ ni tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ kɛn Nuɛr kɛn kɛɛl tin kɔn in cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Wa kɛn pa̱nykiɛn bä, wa gua̱a̱th da̱a̱n dee Salva Kiir Mayardit bä cikɛ jek kɛ Salva Kiir Mayardit. So nɛmɛ ɛ kɛl mi dee kɔn diaal tekɛ ŋi̱c thi̱n right now, kä dee kɔn ɛ ŋa̱c. Canɛ wee kä mɛn da̱a̱n ɛn ca lat ɣöö ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ criticize kɛ jɛ kiɛ ca jɛ lat jɔɔr kɛ jɛ. Mɛn nhiam jɛnɛ, Salva Kiir Mayardit mi wen wi̱ni mi, ɛ wa jɛn wëë lani campaign. Ɛn campaign ɛmɔ, ɛ ɣöö jɛn go̱r jɛn ɣöö derɛ te wi̱i̱ kua̱m i̱di, ɛn jɛn. But ciɛ kulɛ go̱r ɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱ny muɔ̱n ɛn ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɔm wec kɛ yio̱w ce̱t mɛn da̱a̱n ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tëëkɛ rial i̱ thop ɛ kɛ ŋäcɛ guic jɛ thi̱n wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, ŋäcɛ ni wä ba jɛ challenge. Cɛ kɛ thop kɛ piny, kɛnɛ kɛ thop ɛ jɔc. Ɛ nyɔk Salva Kiir Mayardit mi cɛ wee yɔ, jɛn wi̱ni mi ca wä jiök ni wä tëëkɛ ni dee dɛr lony. Ni dee dɛr lony tɔr i̱ thi jiɛn, ti Bol Mel tëë thi̱n, ti Akol Kɔr Kuc tëë thi̱n, mɛ nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn. Nɛy ti kɔn dee ci demand ci kɛn lat wä dee nɛy ti dee kɛ lony kɛ report dan ca lat, wa ca kɛ yiɛn ɛ security. Rɛy wecin wi̱ni mi ko̱n ɛ gua̱th dan cɛ wee, cɛ tëë nɛy ti ca warɛgak ni gɔ̱a̱r, a jiök ni wä lony Bol Mel, Bol Mel a bëë raar. Ci Kiir Mayardit, you know, wa ci security kɛ tin kɔn tin wi̱ni mi, ci kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ yan ko, ci kɛ lat ni wä tëëkɛ Bol Mel mi dee lony kɛn ni diaal kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk, ɛn Salva Kiir Mayardit campaign lɛ dɛ mɔ, ci dɛ mi naan cia ŋa̱c ɛn ɣöö, cia Michael Makuei Lueth cia jakɔ bɛ la ram dan ruac ko lat ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Ram mi wee ɛ lo̱c cɛ party dɛ cɛ jɛ bi gɔ̱a̱r piny. Ɛ kɛn dɛ 30, June 30 kɛn ni cop. Wa ram mɔ ba yɛ cu ak raar, kiɛ ca jɛ bi nhɔk ɛn ɣöö bɛ participate kä kueny kua̱r kä ŋäc kɔn diaalɛ. Party SPLA-IO kɛnɛ rɔɔdɛ register. Ko Dak Machar jani, jari ti jiɛn. So dee rɔ register di, kä ca nhɔk mɛn a lat kɛ Kiir Mayardit. Kiir go̱r jɛ nɛy diaal dee kɛn te pinydɛ. Kiɛ nɛy diaal dee kɛn support ni cɛ dee rɛ cuŋ wä dui̱ kɔm. Banɛ mɔ ca go̱r nɛy diaal kɔ̱kiɛn ko ca ŋa̱c jɛ nɔ jɛn cɛ wec cɛ ilɛli, cɛ jɛ yar. According to report ni kɔn tin liŋ kɔn kɛ gua̱a̱th mɛni. Ci Salva Kiir, ruac nam ruac kɔnɛ, ca jɛ lor, cɛ cop rɛy wi̱i̱ ki Juba, kɛ report dan ca lat, so nɛ mɛ dee la jɛn ɛn nhiam ɛn dan dee kɔnɛ nyuak kɛɛl. Wanɛ, kä jɛn luk dan ca luk in walɛ rɛy wec kä Juba. Banɛ ruac cɛ nɔ kɛ kui̱ luk dan ca luk. Cɛ tekɛ report mi ci ben gua̱th mɛni, nɛy tin kɔn cieŋ tin te kɛɛl kɛ Doctor Machar, ɛn walɛ, ram a diɔ̱ɔ̱diɛn, ni Gatwec Lam, ci Gatwec Lam puɔ̱nydɛ, Gatwec Lam Puɔc, ɛnɔ, jɛn cɛ cuɔ̱ŋ ɛn walɛ, gua̱th dan luɔk naath thi̱n, la nhiam ji̱ luɔk. Kɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ti ri ca lat, Gatwec Lam Puɔc, ti bɛc ti ca lat kumɛ Kiir Mayardit, kɛ nɛy diaal in kɔn tin guany kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ tëë kɔn di ciöt yɛ lat. Nɔ report cɛ lat jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam Gatwec Lam Puɔc jɛn ɛ lawmaker, ɛ raan ŋuɔ̱tni. Ram kɛl, mi lät ɛlɔ̱ŋ, kɛ dee South Sudan derɛ tekɛ mal ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛnɔnɔ. Ɛn case yan kɛ jɛ mɛ jɛn ko̱r ëëdan ɛ cia liŋ, mi ca Nasir ca yuan mac, ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ kɔrɛ, mi ci ko̱r mɔ yɛ tuɔɔk, cua Doctor Machar kɛnɛ buɔ̱ndɛ cua kɔ bel, kä cua Doctor Machar cua kɛp, kä cua kɛn gatdɛ bä cua nyɔm mi kap kɛ kɛ. Ɛn walɛ kɛ Friday mi mɔ cäŋ wärä kä pay bäkɛl, ruɔ̱n 2026, ca Gatwec Lam Puɔc ca jɛ naŋ nhiam luɔk, you know, kä cɛ ruac. Nɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, Gatwec Lam Puɔc kɛ nhiam jɛn ram kɛl mi cuŋ, kɛ kui̱ Nasir County kä Upper Nile State. A lo̱ jɛn a kuäärɛ jɛn ku represent Nasir County kä Upper Nile State. Ɛ jɛ reason dan ɛ yan kɛ jɛ. Kɛ ko̱r tuɔɔk kä Nasir. Ɛ cäŋ ni mɛn ko̱r tuɔɔk kä kam, civilian ni kɛnɛ dee kɔn ti la Nuer White Army, kɛnɛ dee ni SSPDF. Ca wä lath wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö jɛn ram kɛl kɛnɛ tin kɔn tin ca ko̱r mi ca jɛ tok nɔnɔ. Kɛ ɣöö Gatwec Lam Puɔc, Gatwec Lam Puɔc kɛ ɣöö ram kɛl mi mɔ, mi la representative kä Nasir County, ca yɛ wi̱i̱ yɛn, ji̱ national security, kɛ order mi bek kä Salva Kiir Mayardit, ɛnɔnɔ. Jɛn lɛ dee la National Legislative Assembly, ɛnɔ kä kumɛ SPLM-IO ticket. So ticket dan jäl kɛ jɛ ki mi kua jɛ appoint kɛ jɛ, ɛ ticket kumɛ SPLA-IO. Mi jak kɛ ɣöö raan SPLA-IO. Duundɛ ɣöö guɛny dan ca gɔny ni jɛ, ɛ kac, ɛnɔ, kɛ tuɔɔp dan ŋäc kɔnɛ. Ɛn walɛ kɛ luk ɛn 37diɛn, rɛy Freedom Mall, kɛ duɔɔp dan ca luk ni jɛ tëë kɛ di cɛ lat. Ŋäc kɔn diaalɛ, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca yiɛn kɛ. Kɛ gua̱a̱th mɔni, kɛ cäŋ kä 26 kä pay bädäk, ruɔ̱n 2025. Cu naath cukɛ vote kä parliament, la members of parliament cukɛ vote kä ɣöö ba Gatwec Lam Puɔc, ɛn a ba jɛ dhil kap piny. Ɛn gua̱a̱th mɔ cua jɛ kap piny, kä cua jɛ cu yiɛn, ɛ nɛy ti kɔn ti la National Security Service, ɛnɔnɔ, kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛn. Jɛn kua jɛ lɛ yiɛn kɛ cäŋ kä wärɛw, ɛnɔ, kä pay diɔ̱k, kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. But luk ɣöö ba kulɛ luk, kua jɛ woc kɛ cäŋ 26, ɛnɔ, kä pay, ɛn bädäkdiɛn. So nɛmɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ci Gatwec Lam Puɔc tëë kɛ testimony mi cɛ lat. Ɛnɔ, Gatwec Lam Puɔc tëë kɛ nɛy ti jɛ ciötkiɛn cɛ kɛ lat ɛn ɣöö cikɛ participate kɛ ɣöö bi ko̱r mɔ bɛ la ko̱r mi jiääk kiɛ ko̱r mi bɛc bɛc rɛy wi̱c kä Juba. Sorry, rɛy wi̱c kä Nasir, gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ nɛy ti tin jɛ ciötkiɛn lat kɛ nɛy ti kɔn ci participate ŋäc kɔn kɛ bäni. Nɛy ti tin ci contribute kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk kä Nasir, ɛ Nasir incident ëëdan ëë ci tuɔɔk. Ram kɛl mi cɛ lat ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ ɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Doctor Benjamin Bol Mel, jɛn, vice president ni, vice president kɛ gua̱th ëëdan, ŋot ɛ ka̱n ni kap piny, rɛy wec, kiɛ kä kuäärɛ, kumɛ Kiir Mayardit, kiɛ Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ. Doctor Benjamin Bol Mel ɛ jɛn ram mi nhiam ca gɔny, Gatwec Lam Puɔc. Ram mi rɛwdɛ, mɛn ca nyɔk mi gɔny kɛ, kä jak ko̱r mɛ ko bɛ thi̱n kä Nasir, wa ɛ vice president, Taban Deng Gai. Taban Deng Gai wa jɛn cɛ contribute ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö bi riɛk bɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ca jɔmɔ ca jɛ lat ɛ Gatwec Lam Puɔc, Vice President Taban Deng Gai wa cɛ contribute kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ci Gatwec Lam Puɔc cɛ lat jɔɔc jɛ nɔ nɛnɛ. Justice Minister Michael Makuei Lueth, ca dee la lan jɛ kɔn. Michael Makuei Lueth is the first person mi la ti ci riɛn lot ɛlɔ̱ŋ kiɛ ti jiäk. Mi jak South Sudan kɔ bɛ jiäk, mi jak Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kɔ bikɛ tek rɛy ko̱r ti tini. Kiɛ ba lar ɣöö nɛmɛ i̱ tëë kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn wut cɔal kɛ mi Michael Makuei Lueth. Ram mi dɔ̱diɛn mi ca nyɔk mi gɔany kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Cabinet Affair Minister. Wut cɔal kɛ Martin Elia Lumoro kiɛ Doctor Martin Elia Lumoro, ram kɛl mi ci kɔn ruacni tëë cɛ lat ci kɔn kɛ nɛn. Mɛ nhiam cɛ na cɛ kɛ da̱a̱k, cɛ kɔn categorize kärɛ kɔn Nuɛri. Tëë kɛ hostile kɛ non-hostile. Ɛ jɛn ni ti kɔn nhɔk kɛ kumɛ kɛ ni ti kɔn ca kumɛ ca kɛ nhɔk. So cɛ na cɛ kɛ threaten. And then kɛ jɛn order in ci kɛn thop kä ci kɛn na cɛ kɛn kɛ ley kiɛ ci kɛn kɛ da̱a̱k. Ɛn a cua kan tin kɔn tin cuŋ kɛl kɛ kum Kiir Mayardit, cua kɛ tuk kɛ bo̱ŋni. Cua na buk kɛ riɛn nhiali, cua gat, cua kɛ näk, cua mɛn, cua kɛ näk kä nak kɛ wuni bäni. Kä cua na cua kɛ buk kɛ chemical. Jɛn ku yɛn nɛn kum Uganda, Ku kɛn kumɛ South Sudan ku kɛn ɛ luäk bä ku nak kɛ chemical li, chemical cɔal kɛ incendiary weapon. So ti tɔ̱ kɛn diaal ɛŋa mi tuɔɔkɛ ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Doctor Martin Ilial Mor is the first person mi jak nath ko ba kɛ näk. Wut ɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛ wut mi ci kuɛn bä kɛ nyɛn Nuɛri. But still ɛn a ca allow ni ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ da̱k. Ram mɛn dɔ̱diɛn kiɛ ŋuandiɛn ɛn ca gɔany gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Gatwec Lam Puɔc ɛ wut ɛ cɔal kɛ General Chol Thon Balok. Jɛn ɛ former Chief of Defense Force, jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t. Sorry, jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛ la thok. Kä jɛn bɔni cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi ci wee. Jɛn ɛ defense minister, sorry, ɛn wut ɛ cɔal kɛ mɛ Chol Thon Balok ɛ defense minister. Ram ɛmɛ wut cɔal Chol Thon Balok cɛ contribute ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛk ëëdan ɛ tuɔɔk kä Nasir. Ɛ jɛ ram ëëdan ɛ jak dec kiɛ jɛ ram ëëdan ɛ jak nɛy ti kɔn ti kä Baliet tin ten wi̱nɛ mi tin thiek Malakal. Ɛ kä wä bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ yuan mac kä Nasir. He is the first person mi kun ɛ tɔ̱ ku moc kɛ mec, kɛn kɛ moc ɛmɛn ɛ tɛt kɛ mec. Ci kɛn diaal, ci kɛn kɛ moc kɛ mec ti di̱t ti ci kɛn kɛ jak bikɛ ka̱p kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ kual Nuɛr kual nɛ kɛ jɛ ci kɔn diaal ɛ nɛn. So wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Chol Thon Balok, ram kɛl mi tekɛ ten mi di̱i̱t. Ram bä diɛn ɛn ca nyɔk mi lat kɛ kä ci kɔn lan wen ɛ former chief of defense forces. Wut ɛ cɔal kɛ mɛ Paul Nang, ala General Paul Nang Majuk. General Paul Nang Majuk ɛ ram kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ci ti jiäkni kɛn cɛ kɛ lat. Ɛ jɛ ram ëëdan ɛ thop ɔ dɔr kɛ jɛ ram dan näk na ko jɛ la kuäär mi di̱i̱t. Ram mi diɛn ca nyɔk lat mi ci participate bä kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ɛ bi tuɔɔk mi jak ko̱r kɛ bɛ ti thin ɛ tämɛ. Ɛ ram mi la Assistant Chief of Mobilization and Disarmament ŋäc kɔn dialɛ. Wut tet kɛn ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Johnson Olony ɛ ram kɛl ɛ mi ci participate ɛlɔ̱ŋ ko bɛ ko̱r ɛ tuɔɔk Nasir bɛ jɛ jak ko bɛ wen nhial. Ram dɔ̱diɛn ca nyɔk mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛ ran information ɛmɛ mi cɔal kɛ Ateny Wek Ateny. Information Minister Ateny Wek Ateny ɛ ram kɛl mi ci participate ko bɛ na bɛ kɛ näk. Ram mɛn the last ɛ ca lat kä ci contribute ɛlɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ rɛy wec Nuɔri kiɛ rɛy wec kä Nasir mɛn wi̱i̱ diaal ti kɔ̱kiɛn. Ɛ Ezekiel Lol Gatkuoth mi la kuäär kä Public Service Minister. Is the person mi ci contribute kɛ näk Nasir. Nɛy ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ca lat. Ca lat ɛ jɔc ɛ Gatwec Lam Puɔc. Ko Gatwec Lam Puɔc ɛ ram mi mɔ mi la kuäär ŋuɔ̱tni ŋäc tin kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ nyɔk ŋäc kɔn ti diaal kɔn ɛ ca lat ni diaal tin ca lat ni kɛ ca wee thil ram cak kɛ kɛ. Ko ji̱n ba ji̱ lat mɛn da̱a̱n ci lat ba ji̱ jiök ni mɛn ci lat jɛnɛ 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 cɛ thuɔ̱k ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛŋu ci riɛk ci lat. Näk Nuɛri ci siasa, näk Nuɛri ci politics, ca jɛ bi politicide. Ram ɛmɔ cɛ choose ɛn ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk bɛ kɛ target. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti ci contribute. Ruac kɔn ɛn tämɛ, wut ɛ cɔal kɛ mɛ Gatwec Lam Puɔc jɛn tëëkɛ run 67 la run dɛp kädɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ nɛy ti kɔn tin cɛ gɔany gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti high profile individual. Ti tekɛ community dit, ɛnɔ, kä ci ruac boldly. Ɛ kɛ ta̱a̱ inak ɛna kiɛ cikɛ contribute kä ci kɛn lat ɛ jɔc ri kɔn kɛn diaal ka̱a̱th thi̱n. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti kɔn da̱a̱k ɛna ko ci South Sudan ci bi tekɛ mal ɛn wali kiɛ bi riɛk ɛmɔ bɛ tuɔɔk. Ci kɛn kɛ kɔk ɛ Nuɛri diaal. Mɛnɛ ja̱ŋ ci rɔ̱diɛn cɛ jiääk kɛ mi naan lat kɛ kä Nuɛri. Kɔn Nuɛri cakɛ displace in thousand. Ca nɛy ti ki̱ni cakɛ displace riw nɛn diaal cäŋ kɛn refugee camp. Ta̱a̱ nath ka IDP camp, even within Juba. Nɛy diaal ka kä POC. So nɛmɛ ɛmi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal ɛ liŋ. Right now ti diaal ti cia liŋ ti, ci Gatwec Lam Puɔc cɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Ɛnɔ kɛnɛ participate kä riɛk ëëdan ci tuɔɔk. Ɛ tëëkɛ jɔm ca lat kä ci kɔn diaal liŋ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ran forensic expert. Cɛ lat ɛ jɔc ɛn wä nɛnɛ ɛ jɛn Gatwec Lam Puɔc participate kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk. Ran South African expert mɛn la ran digital forensic expert wut ɛ cɔal kɛ Peter Calvin Rafadi. Cɛ lat ɛ jɔc ɛn wä nɛnɛ ɛ jɛn Gatwec Lam Puɔc ɛ ram mi mɔ mi ci sensitive military information cɛ kɛ share i̱ kɛ Nuer White Army kiɛ cɛ kɛ nyuak kɛ Nuer White Army. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca bi lat ɛ Gatwec Lam Puɔc ɛ different. Canɛ lɛr nhiam canɛ jɛ mi liŋ bɛ kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ jɛn wut ɛ cɔal kɛ mɛ Calvin ran South Africa mɔ, ran South Africa mɔ. Mëë ca ka̱m evidence ni, you know, kä ca evidence ca modify kiɛ ca kä riet. Ko bɛ information an go̱o̱r kɛ bɛ jɛ kulɛ jakä bɛ thia̱a̱ŋ. Calvin cɛ lat ɛ jɔc ɛn wä nɛnɛ. Jɛn ɛ Gatwec Lam Puɔc cɛ naath cɛ kɛ ja̱ŋ message. Jɛn ɛ cɛ telephone Gatwec Lam Puɔc cɛ jɛ guic cɛ jɛ examine. Jɛn ɛ tëëkɛ ti cɛ extract kiɛ message cɛ ka̱m raar. Kä message cɛ ka̱m raar jɛn ɛ. Jɛn ɛ ci Gatwec Lam Puɔc tëëkɛ information mi cɛ share gua̱a̱th ɛ dan ɛ jäl dee ni SSPDF mëë wëë kɛ kä Nasir. Ɛ kɛn cɛ na jiök ni wä nɛnɛ ti kɛ dee ni ti wee dee ni ti tɔ̱ kɛ dee ni SSPDF. So kui̱c ɛmɔ path kɛ i̱ cɛ kum SPLM-IO cɛ kɛ jiök. Gua̱th mɛ bɔni ci puɔ̱nydɛ wut cɔal kɛ Calvin ni cɛ Gatwec Lam Puɔc cɛ jɛ connect kɛ press conference mi ca lat. Inɔnɔ kɛ kui̱ riɛk mi dan ci tuɔk kɛ Nasir, la Nasir incident. Ti diaal ɛ ti ci Gatwec Lam Puɔc cɛ kɛ reject. Ɛ jɛn kɛ allegation, ɛ jɛn ti diaal ɛ ti thilɛ kɛ evidence, thilɛ mi nyoth. Kɛn diaal kɔn ca lat wut ɛmɔ a wa tha̱a̱ŋdiɛn wa thia̱ŋni kɛ thi̱n. A lo̱ cikɛ ti ŋuan tin gua̱n mɔ wa thia̱ŋ kɛ thi̱n kɛ tet ji̱n wut cɔal kɛ mɛ, ɛ Calvin kɛnɛ nɛy tin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ. Ni nɔ ci Gatwec Lam Puɔc cɛ lat jɔ ji̱n wä di ti diaal lat kɛ ti kɛn all the charges jɛn thilɛ lɛ duer thi̱n. A jɛn nɛy tin kɔn cia ciöt kɛn cia kɛ liŋ kɛn nɛy ti kɔn da̱k kɛ Nasir kɛn nɛy ti kɔn da̱k kɛ Ulaŋ. So nɔmɔ ɛ mi ri thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn guany kɛ jɛn wä ji̱n a tëëkɛ information ti cɛ share kä conference gua̱a̱th dan duɔl na thi̱n. Jɛn a jiök ni wä nɛnɛ. A jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ruac na kɛ jɛ ko ruac nɛy diaal gua̱a̱th kɛl. Cɛ lat a jiök ji̱n wä ti tin lat kɛ a ji̱ ŋuɔ̱ni. A duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee ko̱r dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ko dee naath dee kɛn lät kɛɛl, you know, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee disarmament dee jɛ carried out kɛ jɛ. La duɔ̱ɔ̱p dan dee mɛc dee captain naath kɛ jɛ kɛn tëë kɔn dee cɛ share, but a Kiir cɛ go̱r ɣöö dee kumɛ SPLA-IO dee kɛ participate kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mɛc dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Go̱r jɛ nɔ nɛy ti bɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ ji̱ SPLA-IO bɛ kulɛ wä juɔc raar jɛn ta̱a̱ dan a tekɛ thi̱n. But ci ŋuani cikɛ wä turn out gua̱a̱th i̱ dan ɛ ci kumɛ SPLA-IO. Mëë ci kɛn a go̱r nɔ bikɛ kum kɛn a luäk ɛn rescue ɛ ci kulɛ wä fail. A jɛn wä Kiir Mayardit kulɛ wä luny jɔk kɛ jɔk ɔni bi kɛn kumɛ SPLA-IO bi kɛn kulɛ bi bɛl. Kä ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɔn nɔ dee kɛn Majur Dak dee kɛn a dhil luäŋ kiɛ dee kɛn a kɛn. But ɛ kɛn ɛ ŋum mi wa jɛ näk kɛ jɛ tet kädun. Kä cakɛ näk kɛ mɛn ji̱ SPLA-IO kɛ kui̱ ko̱r i̱ dan ci tuɔɔk. But yet still ci Kiir cɛ wee a lo̱o̱ bɛ Dak Machar bɛ jɛ yiɛn kɛn ji̱ kɔaarɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan yian kɛn ɛ diaal ti̱n. So yian kɛ kui̱ connection kɛ mëëdan kɛ kui̱ ri kɛ mëëdan ci tuɔɔk. Gua̱a̱th ala kɛn a lat ni wee ca dee ni cu ku da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ dee di bärɔw cakɛ näk thi̱n ala dee ni SSPDF. Ko ci kum Kiir Mayardit cɛ lat nɛnɛ. Ɛ jɛn ci kum SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Nuer White Army ca rin mat. Ɛnɔ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ li̱w kɛ David Majur Dak. Kä ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ tëë mëë ti ca kɛp ti te ni kɛ yur cop kɛ 58 million US dollar. Gua̱th ëëdan ɛ ca wi̱i̱ yar adum ëë ca jɛ kɛp. So dee la jɛ report dan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ nɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɔ mi tëë mi cä la rɛc gua̱a̱th ɛmɛ, dee mi cua mal a cup kä ji̱, ɛn bia tekɛ mal.